Ndizi TV Ubwansu Bw'omuguzi. Karibu na Ndemo mwancho murigeri imeyomorobeli we Esabari y'obonchereri na Ndemo Steven azokwanira biashara aho na byachagite na gwekini makese byikire boniga ine ni maite mwarore chinyumba chinyinge cyagakire kigotumeka amatobori kurende no maite na kiamatobori ya akorosigu makanyara wikasa akone unanda akonyara gukora ubwagachi buli okora rese chinyumba aho rero indensemo ya Nyamira imeye ward ya Busamarorese constituency ya West Mugrango azochikuemanyia mange buna matobori akorosigu bakirindo nyare kunyagura na kwagache nyombeli yao tosuka Mbya mona soko nyora chinga kina intu eso yotakomanyeti yo kurigeria se camera ayeningo na kaigwa kinete korugo sense mukio kinerete Sasa Marieta mpena divijanga injeno muiburu West Mugrango Osamaro wote ongo kinete Osamaro naende nongo kole biashara byane byo gwaka matawoli ase getigi asiro anene asa matawoli ni gotogo le mariroba neli tatasaya na bulera tokoboli nyuma tutaraendale umugaka nyuma turaenda una matobori yakanyara korosigu anya wote bikiroko kina tonera wote biguna tia saya umagende mwanyora matobori ga korosigu labda kiroko kina kia saya renge in terms of overall ba matobori akero na kinete tare wako mono bunarera wako koranga bali kunya gwaka kake ta koranga tabwate wako kule konene na wana tu akina tu anyororo sana rola igero kerokera kanya wako lakini wana akiru na gokoranga baba akire kale maite ime agusi abantu machite ebiasara aho biri bakonyara ko bikora baro banchito oboremi sana lakini mukamwa munatirira oberi tigare muri kolero oboremi mayare ko rikorero oboro wakiwa matobori ngiki abasegete linde mokorebo anene na sengenje biasara bitu anya tu akine tokanya babiriga andi buna toko na kogenda abantu kuna gwaka bara matobori akwaga je nyomba kyaga kiru weta tokanyora na re market na kara kire na bokuri ngakiata chesike kororeka ire mbiyere ne rusiri taboli bigi ya goselire live kero kwa ligereiri nenga buna interview ka ruta mataboli nse na tato isarasini na bokora ngaki monto yombi ya gwaka andi bana tuaba manyira sama tuka mangi tomatanga revenue ro gwaka bia na ndo kutumeka igo twa manya kwa manya tokolebe gas Tole na tindu batamaraba aho ime yagusi labda so bakyo ba matobori iraba kirigane iri goseliva iraba lire aseki dalire gutumeka inde korosia matobori aya ira wali gutumeka ga igali ko bali mwamu ndiko ba mwamu na libwate kebuse eli bakora rukasi liete lige songo grey soil ali gutumeka mono asogwa kama matobori obuya bwa clay soil mborobi kero wa kama matobori ndili gwate karaisi una maroba ya igande na ende koli abwatanire likuo mali yagera ndigo kiraki yago samyo kana lyako hasara ona ya igande okunyaka agokiate kana enda kuminyo karaisi akoleta hasara nene obantu mbali go prefer twanje tegire iso ina lyo kolega asingia Mateli yagocha ka biashara wata equipment au nchiganeri labda equipment kinganeti usema gocha mwatumeka iga kera mkorosia matobori aya iga ngo tumeka tole amakombe asokole mariroba twatumeka na bitiko kulibukira kulisukia ande ngo tumeka tole na kire kiase twakorire twachekire twamurira twakoraiga egere twamanya korosia sa yaba so waka ne kisanduki gitakire itokuligi kipawa twarosi kisanduki gikomura matabori tola senseme ya sironga ndopata sao au esa matobori akonyara korosigu labda aigabuna mole abateneneri au ba matobori labda competition inkobero ro senjira kimodil na competition eso bwaki oba matobori competition inkobero ro le kobwatie saisio gwaka ne ngakyo gosambalira berio egere litabori ivyo kana ligi yali bali tena endeli ligi yali litete smooth iwa goikwa ke litabori lile saisi nene na endeli terere na ndoli ndete libwate chi square kokolira para na lile kokobegete para na libenga buna ngombo koire ichiro konye begete rageretere bia na boko manyanga ne bwate chibesa
bono igo goika orire buya naende ribe size enene ribwate chisukua rigiete buya nario gokwairire chiro riokorema ng'aki nochone. Ese igo wachi competitor au mubate wali bakorosia amatoboli labda competition yenjera nero leko bakonyerinde mokini enjera mukorosia amatoboli aino. Bono kero twanyoringe ko market ne competition neroro nabo gocha rwani we kwanya wati Justin ne sanduki yabe nene egero akirita boli korekana rinene naende rire rigia erizagero nyonyore chibesa bwako. Materiria abantu bakora biashara ao kuri bare gento labda wote abanjetiganda arosie nyomba gosenda akora ki aye ngedo kikirigia kweto mukimono sana gateba yaya njira amatoboli ngo chikorosi. Bono njanene negasia mburite ngokore ng'ao ye ibarua biechigasi ose biechikaramu ebiasinyete ekagera tukanyang'anjira teiyo naende tokomenya otakotabua otaikokora kende ekagera tugacha ase amatabori naende atokonyire atusukiri kurwa step eyemo gochia eyende nabo okonyora chibesa koirera omwana esukuru okonyora chibesa gwatumeka nagendera otusukia ase obogima nono amatabori nabo okoira kwagachera. Abantu abange baroro bachitenjera amatoboli yakorosio kurende ese chingaki chiawire chingaki chiao chionse munyare gotweresera unatikere bono omonto abwate omogondo oyo bate clay soil nakiago chaka korosiri toboli gochakira omochakano pi makalinyare goika silicone ese chingaki chiao. Kero bwate riroba nigo okobwa okochocheche riroba erio orusie ubiko rugoro orwaro oreme riroba erio oribekamo oritigerire atoba nonye ngwiki ibere iga orwona indo icho oritache oritindache na amache iga orirose paka ribe bono oriagendete gotindache aria orwaro oribeke oritube ama obeke obunyansi na amasakara riraba none chiwiki ibere ritobe koratiga obuya bwa korusi eubi eyu ya igoro nereri na pio gotobo kuingi gogokonya ebia igoro okorusia gero onyore ng'onye obunyansi bwarengo na bintu particles chinde ching'ao chitari riraba ochichunchuke korwara gero chikonyora riroba ririoka rinyene na riri okogotachi esike yabe engiya ritachi gotwara ebintu impurity ime chiragere chirareta omochando bwa ogokiraki yagera kwachunchuka. Mbito kibirimo cha mwatumeka kere mwachechire ubi ya igoro irinde rirabirire nyare gotoba. Akaro twarichechire nigo tokorireta twaribeka amo twarituba n'obunyansi riaba ng'andi riarikoba ng'a riansa gotoba bono. Ese igo gotoba kuingi gogokonya Ogokonya esiki yachikoba eng'ororo naende yachigwanchana yareta oboraisi bwa ogwaka naende riachikoba smooth. Sebo ririo okolinyara kolitacha okobeka macha ng'aniki rindanyara gokonya ese ogotacha riroberi. Amache tabwatie kegwama ni okobeka gonya koranga ng'akiri koba riabeire enchera nero koranga ya goikerega amache isanire oneka gokoruga obosi nabo gokoruga obokima nabo koranga ki osio nabeka bono boisanire okumo bwegasa tindi kobeka baka bobe chinkara. Igo mwatachire bono riabeire amatobe bono ria bwate riabeire amatobe gose scale engi ya moganeti inki bono gekobwati bono okoritubarira aba matuko igokora chiwiki ibere ogenda oche chigeti okerosi buya bono chochoria kwanza koriaka buna togendete gwaka iga tokumurari. Keremo gwaka labda mubwate gepimo mogotmeka konjota bra tiene re size yeri toboli society ntobwate gepima chisanduki chirirwa toroseti echibwate biwango ntobwate kiwango kyo gwaka ng'erigana ribone size sanduki togwaka ere size yeneye. Therefore mwalitachire mwabekire ebiwango ebyo ogoteba kere bono riatachiru rure se sanduki mirabire ekiwango se shape erieganeiri kurwa buninki ekobwati atokana twalibeka twalianekera twalituba n'obunyansi n'amaticha yabayiga nabo rirakora ewiki emo ase ibere kulingana na ase ng'onyara ase omogaso rikoira amatuko amakera keri ng'onya ase ebiri ibire rikoira amatuko amange twacha twaliteneni yaba naende wiki emo iga bono twalirusi twalibanga ase agasingi iga twanyabekera gocha igoro buna tobekerete iga embeo yanya koyauterera tonyatubete agokamoka kera akamokira akorire twacha twanyaira bono kaumire nabo tokonyabanga ase iga twanyabeka emesingi emenene twacha twarigia emete tokonyora emete twacha mete yakamoka motie nyomo
twarwo twabange riko twalisamba matabori ayayi buna wantu sambete liriraria twarwo twakore kwirene twanyasokie para agende ichiro Obuya bwo gusamba kwa matobori aya ninki. Matabori aya agosambu egera abamakongo abatiurebo egekogera iseko batasambiri agocha tobe tukonyetumeka atasambiri ni gagocha engake embuleko ya twera ya asaminyukana bono gusamba kuri ogukuri kongi eria bali kongo litaliko kuminyuka raisi Keremo alisambiri ama tukalenga mukori sambe ni wamate wano liabire liyo mulirikanire. Kero twachakire gusamba na twali sambe buna lero kuikamambi tolisieke totigeriye riye wiki yamo omuriro okende kero omuriro okende toike tokorirusi abantu bakuriye tweka bakorira para akanyanga yone basi yaherire Aba elindo nya kodo simaka bibelita balura ire para elindo nya rekorioni omwanchi mulite tara ndo mutimo kumoke igo tukwirana manya gote byenjera banyara gutumeka kunyaoni na kereva nyoni njera nyara gutumeka iskali Ndizi TV Obwansu bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nagokurondera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi nechi kaunti chito etari nechinsemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Ndizi TV nigo turinikirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi bwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chikompyuta chikoburukanye chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chiboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chire chikwarwanse ase nyumba na chire che granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Mwanchi muri karibu naende esensemo ya kabiri yo murobiri yo bwesabari yo bonchuri sero tole sensemo ya sironga kwemanya mangi yo bonchuri yo bwa matobori nchira korosi nchira konyara konyaoni no nyara gwikeri efaida elioganeti therefore bien hadi bichanga gwara kwemanya mange igoro yo bonchuri yobo kibona matobori ya mwanya bekira ali para kira kimotumeka gwa advertise gose konyara kogoki abantu bali bagwete nde banyari konyagura ase para ni goto konyawanga twanyabanga kiraini egere twanyabanga lekana bia twarwo twanyabeka alika abantu bagwetera bakanyala kabangire nabonora abange kinye ni bia bituse yagera kabagweta banyanyora nwale banyarige na bakotwaro mungusukara abangire bia tengekera rutarutire bosa Ekere okonyara konia matobole inkige kwa mwagote wali tobole ngo chikolio ni chisiringie chinki mugutumeke linde motebe ina liri golingo chikolia oni ligo liko bwati buna litaboli lyayete na inde buna likorrekana libwate chikona chingi na ndi kairi kabalira bya buno mosota na ili kwegora ayande gokonya ayete lakini akaraba na ara kwegora niligo lyaye na aranga enga buna chiombe moko ile chiro chikoba chisaisi na inde chikoba kulingana ngakijiragirete na mataboli na ara korrekana kulingana ngakiagigete ngakiakorrekana nkieni kiale agoreka kulingana niligo lyaye kira mokoni amatobole mo yole faida ngiye kere mokoni mo ntakura litobole limbe limo mukumbalira gose njanero mubate ao yonyara konya ondira bde so bonge atokanyawani atenya bangete chisais tanya bangete chisais ko monta akire tokuma komanyanga agochunya baraiga na rwake sabu yaya umanyanga yo tagiteli bwa yamo kwanyoranga elibwe yamanga naiga onyeta rejiru busato na bako akachisabo nyorega kala ne sabo gwako kulingana buna bangire buna ali chisukwe
Woniga watakite biashara ebikoromoke labda ngo chenjike kusenjera kia biashara ebibyo kwa kia matoboli bya kinire asensemo yao ono njana ne biashara ebyankonyire nonkurusi besa naira abane sukuru natumeka nekinde nabo nkurusi oro nakorere biashara byana bikebigeze twarwa ntubati biashara tokora bike nabo ndoje ngatusukire eyasubugima bwana. In terms of amatobole limo ale wakalire mo ale gwechaka nalibo ni gamugwaka buna mwa ikira bole na bali ko bali mo atwalire nino wate wose mwanyalire gukina ase ebyasara ebi gukina nkoro onye challenges kiroro gukina nkoro nabo konyana abantu abasukiri abantu mwagakire abantu mwanyore kibesa mwirira abane sukuru mwarusi kibesa abaye abakonye mwangokora muri byasara igotoche ngo gukina nkoro abyasara mbiyo muntu akore kero bya kwanya linga mbiri ko gukini oko bitiga toko ko beke bya kibesa sonya cyo kwasara ogutiga igontoroche nga faita nero no ya challenges kiro emere biashara ao egendo ko chibesa ne expenses ayebuno mwa na biashara bwa matobole mbinu kichiro cha gwatumeke lindo na leko ke expenses kiro nyara gutumeka kiro ko sia matobole yao expenses kimbino to gutumeka chinene no konyora abantu abange bagwakira limo ese konyora omonto yamanya ko gwakira sine mitinye tane migimata na go isamyo go samba konyanga na asara ko lakini ko gwati kibesa kwanya abantu batatu bane bako gwakira mutinyo yomo yokabere gwakore igo kwa minimize expenses kwa ko komanya oro matuka amange ukuna kutumeke ndagira na bintu binda asenga kiantambe ne kibesa ki ogocha kutumeka kuroro kwanyanga kiachirare ekerwagete bwango konyanga gwakorire bwango gwonjorire bwango kwanyorira mataboli ai kwanyaire para abere kibesa wetera kero gutumeka mani pawere igoro maite biashara mbune skuru abantu abange ngo asomi bale binte binge imeye biashara ayebuno monjorire bwe biashara ibendo bate experience ke myaka emenge mindo kibirie biya use lessons kiri kwanyorire wetere biashara ebi twasomira mangana amange kuruhoro ambe mo biashara ibino biko konya ogendere kurwa step ya mugichiyende abona ateba ngana bokuru naboko nyanga bya wao ni mataboli ya koire kibesa wachakiri biashara binda bya koinira kiri kwase biashara biwachakete ya koinira kiri kwakira nandi biashara binde step yende ngao ene ndiye egento kya kabere kwa rusi ya mataboli ya iga kwaire kwagakire akwagakire nyumba naboko nyanga agosukiri kwasomire binte binge korworo abokonyire abana batari gocha kwande skuru bachire gwetera ebyasara ebi ibona otokoranga mbire bya nande byatokonyire nande byatosomirie amange mate ase biashara kunyoro bata bali kwa bange usaba bali kubara bange lakini eba gwa kandu chinchira ao ayebuno modernity yobo binuki ao gotumeka gotebo yo tiga mwaka nechi no tiga mwaka nechi ona nene ebigambi bwa timbi nuntambe egento kera waroto gambe tenganya litaboli eli magogolibeka ensene siringi bono according muna abantu bara ake buno oyo gocha ake 200 gocha ake 500 okumwaka na kulingana buna akora eteligento nga no chwaka no ndele tofauti ne chinguru chia chiramwe chinguru chia chiramwe akana oko ogwakana kwae watebire biashara yiba the step tingo chagira kero koi yamba kero chikoni ora tebe enga kienkie ekoiru kero chake process yo cross amatoboli mpaka live ese matuko kiyose chiwikire nga ekoira wa ekero tuwa chaka kole marira bapaka tuacha gusamba katole bwango tokoire metinye tatu ono kurwagete mataboli wagete ngane mutinye ayomo manya gwageta mataboli amango mutinye ayomo abakuoma kwanya bekire se bichungi biri mesingi na bakuome metinye gebere ogobekeriko alwagende chiro yoko jagira gwaka pako gusamba na bakoire metinye tatu kwanya na iye gwakore process yo kwa sambira chiro imeye biashara kubo tutwara litu koliria magogeti mono gusekwanya litakoni buya gusekwanya ndwikeri koganigete kwa bwate imeye biashara ese myaka yonsi ipi ituko kiriria limo rio kali akogogeti sana imeye biashara bya bya matobole njenda kwanere unabona mataboli kinga kitoko cha tuaoni bya ya kabero mutinyo sita no yo saba
no amatabori akoneka buya no mutinyo 11 lakini ende bone mwaka uyo chetoka beta bauti ntoro ching'arere raundi yenere buna one miaka ende ya kurumaega arenge kuguru ndomaitio sina senge njoburwero bwa corona na bintu binde raundi ena ya lakini mwaka miaka mengo mutinyo 5 yo saba alitu akaonia amatabori tumatenga mutinyo 6 ogo time weka mutinyo 6 kwanya no bwata amatabori amange naliye chirere no yo saba Imeye biashara binde byonsi challenges sime chando ao teri kobura ise sire we waki wa matobori challenges kikwaro lirime yaye abo komubora sa matabori ya waka nene neriro bali akeire abana serikali njaje kaira kuruwe side area mata sa bantu bakabeli tu akabeli ikache kagite kaira ikinege ntaka mariro bali abere like ndisigotoka gende kya kabera abantu na bagotuakira gocho likwanya kwairo mondo chibesa okaitenga ko wakera kwanya ngo tamiro oli chira naro ko chira ne chibesa no nyene ko ekwerende ya matabori ya ikire chinga kie bintu binde bya chire ya bya matabori atalia ilo walio kalika karosi wao na bakaiko koronge bechanga ne simiti barosi puliki cheme kwende ine me injale chinsi na matabori na magena ya chago ago chichiro si wa matabori aya kitaru na arone challenge chinde chakira se market chigenda te chikoye chigotomiga anene bina bintu togweta Imeye biashara evinge maga ya COVID-19 goso biashara evinge sana byanyagire guchandu gose twara challenges nyingi sana inga ki COVID-19 yasoa se biashara be ronchera ki COVID-19 yanyalire ko ba affect na rotwate banga buna bona kurwinga kiyo matabori ya chakabanse kogureka koranga abantu bagakora ikigasi mbali baje kuya matabori abachi kwa baje nyomba buna bona kurombo okora buna COVID-19 yachete abatorochengana no boni obwachete bukabanse obwasinya wetera ntumanye tingani okora pesa nchiyo bantu babwati pesa matabori buno ise koligirie para kuna baikire kogenda wetera kuguru taiko bulika bya Imeye biashara binde byonsi ngutora vile market awa wasechi customers tiri mono mocha mwaone limono ino se biashara beino customers kibali mu target mono chi customer chi nyinge chigotoirira bya matabori ne chi customer chi sukuru kala chi sukuru chikwaga chimono ose chi polytechnic ke chikwaga ngocha bale baira matabori sana onyelende na baiga bakaba kena barabu koira bali ndate byotangambara tukwanga abantu bonse pinto banjete nakera wakire abatoko bano takata to nabatoko kwano takeri mara bakwa kana chiro to begete ndo kana ngante kona liona makata gete yo na mangi ndio to kona liondo byansi kulingana kunacha Torore ese abali enga nyingi abana baro ropa gutika chi skuru ndi bache gwa kama tole mwana gutigere skuru class 8 form 2 ache gwa kama tobori ngira nya gotebera igore enga nele aso gotike sukuru njena manda atebi abana nga teta kidiatike sukuru ebya kala no ene liro beli moro cha serikali yalize korwa no nyani gaigando chenga abantu no gotabata bale tokonya koirora ase to kosukie bi saba agete kale wakana gukura buno roche kya undi bitundu byoka abatora ini kali cha abana bagende sukuru gente kyange kikoba mambi eka gera serikali yakigite korwa kumami na mambi no mokonyo yagite kyo sinkeyo otachie sukuru asome Ekeranga no genda no tacha koliko na bako ando chikolike ke barua ando ansi etokana no wate certificate yagera bakonye lakini etokana ngane ke gyansa iga ke ko ba mambio sinywa soko genda we kana to koini kali cha abana bagende skuru basome binte bibio cha kubakonya mambi emyake menge gasi ya mekende ko bega sia basacha kolenda matuka magega iga abaswati pia batakire weso imeye gasi ye kyo nyalo kwanira abaswati abo se bali bane batete weso imeye gasi ye Ono njega siega ndere kwa tenga tiliko peku na bomonto ndi byansia goja basubati ngoja bara basomba mataboli ngoja bali mwana mwana kabeira ali okoleta maje bago ogotachere sike na bago tachega siena nda bange ngwa kabale gasite batari gokora ekara gokoligia besa tuite batanga besa getene ye nali mete icho tinkonyo ebesa nebesa ogochokole gasi onyore gokonya Eka gara basubati abange no muna wacha para bagwe gasinare bago kora yo gosomba igano abantu bakubukira kera lituko no eke bagokia bokere abantu bonsi pi ebamba nakabale usango cha bale basomba ga bana na bayibuli bao banyo akibesa kya bakonya
ime biashara binde byonsi abana biashara bachabatula amaroro gose goals gose dreams babwate gwetire biashara ebyo yebuno mwana biashara bwo bwakiba matoboli maroro kyo bwate gore biashara labda ese miaka 5 egocha njase miaka 5 egocha ngana wakanya sangale ko mbe koro na ndi biashara ebi bebulungi nabona ko nyanga na nyori capital enkonya nkore gente kingao ndikanene gasie Ndigo tigere gasi wakulire miaka menge wona lende ogusuka tu gukora miaka yonsi pia ko gwakore biashara ngaki ndame nabo ngati asuke biki biashara kena ndo tigere na bande waba na okora kwane capital to koligia tonyore gusukire gasi era enkomu abokora nayo nyore gasi ndo banyore na biashara binde igora ikaransa gokwere omwanchi omulira buno towekera omweli bwe Esabari yobonche bwisonera otebi gwa mange na Bernard Bichana oyo ero omwaki bwa matoboli ende kuri ogwo meyo murobeli bwe Esabari